Ya. Kukua, kurre sumanga' tu waktu dibengkan. Tu kini parampu sangbuku dua buku kada kasulanganna kaparentan, khususnya tu kita inde Kelurahan Botang. Shalom. Ya, salam sejahtera buat kita semua dan selamat siang. Kukua mekatabe' pa lako olona Ibu Pendeta bersama Majelis Gereja Kebait Jemaat Tadau. Sia mekatabe' dukana' lako olona Bapak Pendeta, Ibu Pendeta yang hadir dari berbagai denominasi gereja. Sia kukua messimampa lako kayu kalandona tondok, lamba' layukna paonganan. Lako to dipomatua induk, dipobannu karurungan. Lako torroan indo', torroan ambe'. La indena Kelurahan Botang, la te umbana io mai pira-pira pellembangan. Sia kukua tabe' lako keluarga, rumpun keluarga yang berduka. Lako mamana Etong, Etong sola adinna, Leto barra'na, inde Siunu, dengan hormat kami sebut namanya Yohanes Sappe, akrab disapa dikua Papana Elton. Sia kukua, mintu'ki' tu rampo inde inan kamasussan. Tae' bang kupasalenan rinding, tipalekona mananga banua. Mairi'ki' kupessimanni, pantangki' ku. Ya, kukua mairi'ki' kupessimanni sola nasang. Oh, iato kiparampo, mbai malambe-lambe, tapi enna ditiro melo sia cuaca. Terkait dengan kebersihan. Khususnya tu kita inde Kelurahan Botang. Oh, enna tatiro te wilayahta, ya, masero siamo. Tinggal kita, tapi biasa enna iat te io mai, ya, aktif bang tara te mai ibu-ibu Dasawisma. Iya, susi minina, muin dikua tania allo Juma', kami laksanakan dikua Rabu Bersih. Ya. Saudara kita, anak kita, Bapak Yohanes Sappe, akrab disapa bapaknya Elton. Semoga semua rumpun keluarga yang berduka diberikan ketabahan, kekuatan iman, dan penghiburan dari Tuhan. Baik pada moto, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Yang kami hormati Bapak Lurah yang boleh hadir, Bapak Ibu hamba Tuhan yang boleh hadir pada siang hari ini. Kami dari Gereja Kebait Jemaat Batubara Daya adalah tempat beribadah dari Saudara Elsa dan Elbi selama di Makassar. Kami melihat bahwa saudara kami ini betul-betul aktif di dalam pelayanan, dan kami melihat ketika saudara kekasih kami dirundung duka cita, kami berkenan untuk boleh hadir berbagi duka bersama dengan saudara kekasih kami. Kami dari Gereja Kebait Jemaat Batubara Daya mengucapkan turut berduka cita bersama dengan seluruh rumpun keluarga yang dilanda duka cita pada saat ini. Kiranya Tuhan terus menolong, Tuhan terus memberkati di dalam menjalani akan kehidupan-kehidupan selanjutnya. Tuhan terus memberkati, Tuhan terus menguatkan di dalam menjalani akan sepanjang kehidupan saudara-saudara sekalian. Demikian ucapan dari kami. Terima kasih, Tuhan memberkati. Shalom. Sebelum saya menyampaikan ucapan belasungkawa mewakili jemaat, saya menyampaikan hormat saya yang sebesar-besarnya. La kupissanni bangmo. Hormat kami kepada seluruh yang hadir pada siang hari ini tanpa kecuali. Dari kami jemaat Botang, tae' kulangkoi turu', tapi kami merasakan kesedihan dan kesusahan bersama dengan istri dan anak-anak atas apa yang terjadi. Sebelum almarhum ini diopname yang pertama, sebenarnya memang sudah merasakan keluhan-keluhan penyakit. Tapi tae' bang nabu'tu lan penaangki kumua dalam waktu yang dekat akan terjadi keadaan seperti ini. Tanggal 17 Mei yang lalu, salah satu anggota kami, yaitu Opa, dipanggil oleh Tuhan. Dan dia masih aktif di sana, sekalipun memang dari wajah sudah terlihat bahwa orang ini dalam keadaan menahan keluhan penyakit. Sehingga pada waktu pemakaman pagi hari dibawa ke rumah sakit dan sempat beberapa hari diopname di Rumah Sakit Fatimah. Dan mungkin 2 minggu kemudian ya, 3 minggu kemudian, yang jelas bahwa almarhum meninggal tanggal 18 Juni. Jadi 1 bulan 1 hari, Opa terlebih dahulu dipanggil oleh Tuhan, dan kemudian almarhum saat ini dipanggil oleh Tuhan ketika sedang dalam perjalanan menuju ke Makassar. Namun belum sampai ke Makassar, sekitar daerah Pangkep, dia sudah dipanggil oleh Tuhan. Tentu hal ini mendatangkan duka cita bagi kami, mendatangkan rasa kehilangan bagi kami. Kami dikka' da jemaat Botang nang to sidik rikanni. Dan almarhum ini adalah salah satu orang yang sangat aktif ketika ada pekerjaan di gereja. Kami anggota jemaat di Botang ada 29 KK. Yang tadinya 109 jiwa, dan dalam waktu 1 bulan berkurang dua jiwa, sehingga jemaat sekarang yang ada 29 KK, 107 jiwa. Itulah yang saya sampaikan, dan kepada ibu janda, anak-anak yang kekasih, saya tahu mereka kuat. Tetapi sekuat apa pun ketika menghadapi seperti ini, juga ada sisi lemah. Tapi yakin dan percaya bahwa Tuhan tak akan pernah meninggalkan. Tuhan akan terus menopang dan membungkus dengan Roh-Nya yang kudus. Sekian dan terima kasih. Kerajaan Toraja yang membawahi tiga kabupaten, Kabupaten Toraja Utara, Tana Toraja dan Kabupaten Enrekang. Bapak Yohanes Sape adalah peserta dari BPJS Ketenagakerjaan baru 2 bulan. Beliau ini baru 2 bulan menjadi peserta dan iurannya baru 16.800 rupiah. Hari ini, karena beliau baru 2 bulan jadi peserta, ada biaya pemakaman dari BPJS Ketenagakerjaan berjumlah 10 juta rupiah. Kami perlu jelaskan sedikit bahwa BPJS Ketenagakerjaan adalah program pemerintah yang dilindungi Undang-Undang Nomor 11 tahun 2000, Nomor 24 tahun 2011. Saya jelaskan sedikit karena tadi di tempat dulu ada yang banyak bertanya apa itu BPJS Ketenagakerjaan. BPJS Ketenagakerjaan mempunyai tiga program khusus bagi warga masyarakat bukan penerima upah. Ada penerima upah, ada yang bukan penerima upah. Kalau penerima upah itu seperti Malea, Freeport, IMIP di Morowali, atau mungkin Freeport di Jayapura atau di KPC di Sangatta. Kalau bukan penerima upah itu diberikan kepada warga masyarakat sebagai peternak, sebagai petani, pekebun. Bisa di bawah, di bawah, di bawah, di bawah aja, nah. Bunga' kadangku kukua salian jomai te katumangiran, kukua kurre sumanga' lako to unnaturri te ono'na kapenomban allo totemo. Bendanna la unnuakkele'i to balu sisola anak biung sola tallui sia keluarga besar. Apa dolo jomai to kukua tabe' lako olo mala'bi'na Majelis Gereja Kibait Jemaat Tadau, tabe' lako Bapak Ibu Pendeta dari berbagai denominasi gereja yang sempat hadir, tabe' lako torroan to ma'parenta, Bapak Lurah Kelurahan Botang, sia duka lako torroan to ma'parenta ke denni tu bu'tu jomai inan-inan senga'. Tabe' lako torroan ambe', lako torroan indo', kayu kalandona te tondok, lamba' layukna te pangleon. Sia kukua tabe' lako kita mintu' sola nasang tu limbong lan te tarampak ma'uai mata, tae'ki' la kupasalanan rinding, la kupaleko'na mananga banua. Anna kua batingki, kenna penangki la tongan, kenna ba'tengki la liu, tang kitangga' pala male, tang kieloran pamemboko, apa la dipatumbari lako, la diduang diapari. Puang ia ma'kada misa, ma'pau tang sala-sala. Apa mendadi pa'pakatana, sia mendadi kekuatan lako siulu'ku to balu, lako anakku sola tallui. Kada pa'pakatana ullendu'i sura' madatu tu mangka nasea tinggi Majelis Gereja Kibait Jemaat Botang. Sia duka karampoanta massola nasang turu' sisola kami to ma'rapu, turu' masussa sisola kami, iamote tu mendadi pa'pakatana sundun sia mendadi kekuatan lako keluarga, terkhusus lako siulu'ku to balu sisola anakku pia biung. Iamo pole to, Na jomai kami to ma'rapu, jomai bali datunna inde siulu'ku. Kikua sipatu sielle'kan tu la umparampo kada mali'. Umbainan kada kurre sumanga' lako kita massola nasang, belanna ko tae' tu kada senga' tu bisa dipokada la sonda te kada kurrean sumanga'. Muiraka talan kamasussan inang susimo iato. Jadi bunga'-bunga'na kukua kurre sumanga' lako Majelis Gereja Kibait Jemaat Tadau, tu mangka unnangkaranni te pelayanan ibadah pemakaman allo totemo, kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, Bapak Lurah, Kelurahan Botang. Tu ma'din duka ma'joren sisola kami keluarga, kikua duka kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako lembaga keuangan dari BPJS Ketenagakerjaan. Tu mangka duka unserakanni walaupun secara simbolis te apa yang akan menjadi hak daripada ahli waris almarhum. Kikua duka kurre sumanga'. Kurre sumanga' tu mintu' pa'pudi-pudian. Kurre sumanga' te mai karangan bunga. Karena iate menjadi wujud pa'pakatana duka lako kami to ma'rapu, la'biraka lako to balo sisola anak-anak. Kukua kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, tu rampo turu' masussa sisola kami. Kurre sumanga' tu mintu' pa'tunduanta, ma'rupa pa'barang-barangan, la ma'rupa pikiran, tenaga. Kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako te mai pa'tondokan. Tu mangka unnangka'i te mai pengkarangan, la magasa la maringngan. Ungkarangi te mai tenda, na ma'din den tama ni ma'dokko allo totemo, lako pa'tondokan, lako indo'-indo', kikua kurre sumanga'. Lan duka te kapa'dokkoanta sola nasang kikua mohon maaf. Belanna kisadari kami keluarga, kumua inang buda ia tu tang kilambi'na, manimpa tu tang kikaratuinna. Susimo te mai inang tanii ma'dokko. Mai den dukamiki' tu bu'tu tae' kisempat untammuiki'. Apa kikua, mintu'-mintu'na kakurangan, mintu'-mintu'na katang palambirangki, kikua tang la kianggai'ra, tang la kitungkanan, sangadianna ko susimoto tu ma'din kilambi'na kami keluarga. Jadi sekali lagi kikua mohon maaf atas segala kekurangan, atas segala keterbatasan kami keluarga. Nambai tang la kupakalando mora kukua ko baiamoto tu ma'dinna kuparampo lako kita sola nasang, na kukua la'bi kurangna mohon maaf dan terima kasih. Iya, penyampaian dari kami bahwa sebentar setelah istirahat, peti jenazah akan ditutup atau dikunci. Dan sebelum kita berangkat ke tempat pemakaman, kita akan berdoa dulu. Jadi tempat pemakaman sebentar akan masuk di Patane, di belakang pastori gereja Kibait Tadau Botang. Jadi la sisang banua anak dong. Jadi yang kula ma'kapurung kiallo, ma'kada masalah tong kapurung. Ya, jadi itu yang kami sampaikan. Terima kasih. Lima Rumawi, yaitu istirahat. Yang kami ucapkan, demikianlah rangkaian seluruh rangkaian ibadah pelepasan yang kita lalui bersama. Dan kami mohon maaf jika ada penyampaian-penyampaian kami yang tidak berkenan di hati kita semua. Kami mohon dimaafkan. Segenap BPMJ dan anggota Jemaat Gereja Kebait Tado Botang turut berduka cita atas terpanggilnya almarhum Bapak Yohanes Sappe kembali ke pangkuan Bapa di sorga. Roh Kudus memberi kekuatan dan penghiburan bagi segenap keluarga. Silakan, Tante, silakan. Oh, Makassar. Makassar. Oh, Makassar. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Mau kami pergi nanti di kuburan, Om. Di pelataran duka ini, Tuhan, kami menghampiri hadirat-Mu, sumber penghiburan, akan terus menghiburkan ibu janda bersama anak-anak dan keluarga telah menyiapkan jamuan kasih untuk kami akan nikmati. Tuhan berkat dan menaruh harap kepada-Mu, Allah pun kiranya peduli kehidupan mereka. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silahkan istri, anak-anak, keluarga jika ingin melihat untuk terakhir kalinya. Dan mungkin ada yang mau berfoto, disilahkan. Dan sebentar, jika semuanya sudah rampung, Masih banyak juga baterai ini. Cuk. Masih ada 12. Merah. Ya, mungkin ada yang mau berfoto, disilahkan. Ya, katanya yang mau berfoto pertama, istri dan anak-anak. Yang berfoto pertama, istri dan anak-anak. Iya, parampo lako siulu'ku to mangura, sesuai dengan kesepakatan kita kumua, iate papana Elton la tabulle rekke. Dengan ketentuan malakukanni andi' ammi siturun-turunni. Den sapatunna Pong Etong inde tolan alai mipake indanna ma'turun-turun mi ditennang illulu'na ke masiturun-turun. Ya, kurre sumanga'. Iya, informasi lagi bahwa den to oto Yong 1441, ate tapalelepi saba' iat la taolai rokko. Iya, nakarukki mani bullean dako' na kurang-kurang melomo ditiro. Ya, silakan istri dan anak-anak berfoto dulu. Setelah itu, silakan yang lainnya jika berarti kamera wante. Oh, iya. Oke. Iya. Sudah ready dari tadi. Katuoan lan te lino tang marendeng, tang masae lako. Susi bunga dio lu padang, sola kamala'biranna, tang marendeng, tang masae lako. Iatu mintu' lan te lino, den attunna, den duka pangatoranna. Den attu katumangiran, den attu dinai metawa, apa mintu'na lan lima kuasanna Puang. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampanan. Ke nalambi'kan to'don uai mata, ingarankan Puang, tu dinai metawa, apa mintu'na lan lima kuasanNa Puang. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampana, ke nalambi'kan to'doan wai mata. Ingarankan Puang sola mintu' kamasokanammi, ke angga dio oloNa Puang, kamateanna tu to mengkaola lako Kalena. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampana, ke nalambi'kan to'doan wai mata. Ingarankan Puang sola mintu' kamasokanammi, ke angga dio oloNa Puang, kamateanna tu to mengkaola lako Kalena. Ke angga dio oloNa Puang, kamateanna tu to mengkaola lako Kalena. Tanpa kulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan wai matangki, na mallong duka tu penaangki. Tang la katukan, umpelambi'komi, sia ungkikara'paikomi. Nasang sesuai harapan keluarga kumua, ia tamale mbau de pesiunu'ta, te tala sitare'-tare'i, tapi la tamulle bang tamenan. Jadi, maikomi ta sambayang, alukna Puang Matua umpamalesoi lako kaleta kumua, tamajoke mai losso', la sule lako losso'. Iate siunu'ta, la tapasulemo lako tampa rapa'na, pamelo ke tapetada pa'tunduan tama sambayang. Puang pasikambelai bala' kasanggangan sia saki, sia bengkanni kamatotoran, rondongkan sola nasang, ma'ondonganna lako sangsiulurangki Mama Ettong sola anakna. Ammi rangi te passambayangki, bella rampokan massambayang, lan sanganna Puang Yesu. Amin. 5, aus 5 deh. Aus 5, saya geser, Kak. Oke, baik. Pukul kakinya kalau ada orang. Pukul kakinya. Pakai rani. Kakinya, sodo kakinya. Pura tule. Dia tuli Tuhan, dia tuli Tuhan. Ma'burra anakanna kule. Kule Nora. Kena kule, kena kule. Dau, dau ya, dau ya, dau. Dau, bai. Terlebih dahulu tenang. Sebelum kita memasukkan beberapa jenazah, termasuk jenazah yang digali tadi pagi, kita angkat satu pujian dari Nyanyian Kemenangan Iman nomor 302, 303, Rumah Bapa. Kita nyanyikan ayat pertama dan ayatnya yang ketiga. Ke rumah tempat yang senang, di mana tidak lagi perang, dan tidak sukar dan cela. Ke situ aku rindulah. Ke situ aku rindulah. Sabar dalam susah, sabar. Tuhan beri kuat padamu. Di mana ada penebus. Itulah kerinduanku. Itulah kerinduanku. Di sana ada rajaku. Di sana Firman Tuhan bagi kita sekalian. Yohanes 14 ayat 1 sampai ayatnya yang ketiga. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Bersama anak-anak, bahkan segenap keluarga dan kita sekalian. Kita berdoa. Tak berkesudahan, tapi kami bersyukur bahwa dalam segala keadaan pemeliharaan Tuhan sempurna dan berdatangan kepada keluarga, baik melalui para pelayat, handai tolan, bahkan menjadi kekuatan penopang, pendukung bagi keluarga. Bahkan hari ini, Tuhan, kegiatan ibadah pemakaman telah dilakukan di rumah duka. Dan kami bersyukur bahwa Tuhan sudah menolong, memberkati keluarga bersama dengan pengusung jenazah, para pemuda di sekitar Botang ini. Pagi hari tadi, ada dua kerangka jenazah yang telah diangkat dari pekuburan dan akan bersama-sama dimasukkan di patane ini. Tuhan memberkati kegiatan ini selanjutnya. Terus berikan kekuatan kepada, akan kembali ke tempat masing-masing keluarga yang datang dari jauh. Mereka akan kembali ke tempat mereka masing-masing. Baik yang akan kembali di sekitar Botang ini, orang tua kami bersama saudara-saudara dari Tengan, dan anak-anak almarhum yang akan kembali ke tempat mereka masing-masing. Dan pada akhirnya, ibu janda bersama dengan anak-anak dan seluruh rumpun keluarga, arahkan kemurahan demi kemurahan dari Allah Bapa kita, anugerah keselamatan di dalam Tuhan Yesus Kristus, serta kekuatan dan penghiburan akan terus menuntun kehidupanmu secara sempurna, mulai saat ini kekal selama-lamanya. Amin. Hah? Mana Odin? Mana Odin? Oli. Ini, Oli, pe. Oli. Oli. Oli, pe. Ini, ini, ini. Oli, Oli. Oli, Oli, Oli. Lampu, lampu. Balon, balon do. Awas, balon. Tahun lalu berjuta alasanku. Maaf tak bisa pulang, penghasilanku pas-pasan. Kali ini sudah lumayan. Berkat doamu pejabat sang kaya. Tahun ini ku bisa pulang. Oleh-oleh sudah di tangan. Tapi anehnya, bukan kau yang menyambutku. Oh, ternyata kau yang lebih dulu pulang. ada kamu, hanya papandan namamu. Mana ocehan wewangian khasmu. Jarak ini terlalu jauh, kalau rindu aku tak mampu. Soal ikhlas ternyata aku masih amatir. Gengsi menyelimutiku, manusia ini kehilanganmu. Sesi potret yang selalu kubenci. Aneh rasanya kau tak di sini. Susunan barisannya tak sama lagi. Oh, satu, dua, tiga. Ini nyata kau telah pergi. Ku bertamu ke rumah barumu. Tak ada kamu, hanya papandan namamu. Mana ocehan wewangian khasmu. Jarak ini terlalu jauh, kalau rindu aku tak mampu. Hatiku tak sempat temani kamu. Harusnya kubisikkan kata ajaib ke telingamu. Soal ikhlas ternyata aku masih amatir, masih sangat amatir. Gengsi menyelimutiku, manusia.